chrai khnai bo pho haba la nai hing sa ha, bari khakchangmo kau se, abo dei khe haba la ha hing khe, hing khe takha ta o je khna ye, khokchui khokpeh khe, aini keha YouTuber ni ching keha khupon ching maiphi ha, tre uha ma sungphi nai ha, sungpaimo kau tre jangkhaoh ni sungpaimo kau no chini no pho no sungphi ha, nini ching le brekhe le phaiphi nu. Hing khe ta o jang, Omorpur side ni krung ha, akhe jang chini north khaoh bai ni keha Monpui road wo pho, sa ha ni bo e khokchui lai tong mi sa ou. Aboro nang thanng ye tini bulai tolai, abo no ma hing chung sam ya ha ni bo e sa khupo brekhe khokchui lai phi ye tong ha, brekhe jora ong song ye phi tong ha, abo no, sisong yag nai man bo ye nrao pho, haba abo ni ma rao la ni le chung de chung nrao sasu haba de hing ni chung, abo ni ma rao yapri de se ni mchu. Bru bsa ni buskang ni bo e se nai de. Oboisoi Bru bsa ni baoh panda wo tai phuh pho bo kau no sa ou ang. Chini Bru Myanmar pho tong ou, Assam pho tong ou, Mizoram pho tong ou, abo dei zaga pho jodi se Bru ni upor wo ha ni hostokkhep wo phai ha hing khe chung Kaskau Rai Porishod je zaga pho thanng nai, andolon khe nai. Sungnai nai, sungnai nai, proyojone chung andolon khe man pho prostut Kaskau Rai Porishod. Do, khakchang ha do. Tre buskang ni puja khe koi tini tui yo, te waiha puja khe naima, krungha de ong ha, krungnoi de ong ha tong ou hing ye nrao salaimo khnam dei ha. Taoh ro krungha tong phi pai ha. Hing khe abo dei khe puja khemo ni bo, jati ni baoh ye moi rao tang ye puja rao khemo ni bsing yo le puja khe ma hing nong phi ha, hing khe bo ni bsing yo le chini jati chrai khnai chánai man baoh ye, chuanai man baoh ye. Tini being ni jati yo puja pho no khele khelai yo being ni jati ya. Are hing pho chini jati yo kaham kau se bo ni bsing yo tini rang puja khe ye no puja sta khelai nai man. Bo ni loge wo tini chini jati yo pho tini school kaham bachraiha rao no mma mpha kroi khe ong tongnai rao ba kaya chuh ya gorib khe ye lekha pora pore nai rao pho asuh chuh ya khe ong tongnaima rao ni bsing school rao kaham, school kaham pore naima rao pho lama rao kroi tong ou khe bo ni bsing yo school rao khusa naima ba chini jati ni baoh ye develop chrai khnai rao baoh ye abo dei ma lama rao le phai ya de, chung ya de, ata abo dei ma rao pho sa de khnarmai no abo rao le bo no puja rao khemo baoh le bosi bosi no uaingsouhlai ou, khe abo ni baoh le chung ya de, being jati yo le gbangma school rao pho being le branch hing ye khusa ye tongmo ba chini jati yo ang le branch bodei khe rao kroi de, abo rao le khinchu ya de, sasu sa khnarmai khe. Prothomoto tini ro Chapia para wo Kaskau Rai Porishod ni Bru, chini Bru ni tuiphang houhgra rao thoh bai khe ye ano kauthai thainoi sadi hing yagmo tini jora wo. Kaukma khe bo se education level wo chini Bru ni bsing yo prothom 2007 years wo chung Tuima Academy hing ye class 8 ni jora, mane government swikriti soho no chung school pho tuisalai ha. Taoh pho school pho tong ou, math pho tong ou, PTG doptor dei khe ye chung no school yagmo building selding taoh pho no tongpai khou. Bo se ei je chini school wo Kaskau Rai Porishod je taoh bo tuiphang tui tongnai chini dolma wo khe boyosko brouh no besi bang ou, young generation ni jara sikha dikha tongnai brouh khub kom. Taoh ni je sinai rungnai to, taoh nang YouTuber rao pho si ou, chini bo puja pali niti bidhan Bru ni rchahmung sihmung aste aste kome khlai thanng ha. Kome thai thanngmo ni pore pho chung abo school emon babe boisi tau tui khang ri ye chair rao no, bailing wama hoite sikha dikha ri ye tuisa phailaimo no. Chini pho somoi kharap, jati yo rang khang ya sa kari mai ya. Chini Bru onek jon aro wo satro prothom prothom obosta wo prai 200 ni above satro tongmo no poicha rilai ya. Ma ong ya missionary rao dei khe chung asa chabri mai ya. Abo dei khe khe ye maya onglaimo bai i corona chola kali no khe chini school bai thanng. Bai pai thanng ha, bai pai thanngmo ni khe taoh ni jora tui yo chu school 6 bosor tui chole ri ha, prai taoh wo 6-7 bosor tui chini school chole ri mai yang tong mi. Chini Kaskau Rai Porishod taoh khe school chole phai ya pho drop out madhyamik ong tongnai tong ou. Abo dei ma chrai no pho de. Chung chini Kaskau Rai Porishod ni torof theke ye coaching center khe de khulo ye aro phrungmai ni hing ye taoh chung buskang wo bo mai rao phrungpai khe preparation chini. Abo dei khe tong ou. Khe tre thaiha taingphuh ni je jora ni ma wo ata houhgra no nang je sungmo. Ang taoh wo young generation ni hisabe joto ro takhu khu, aini slái houhgra, aini slái chrai, aini sap tui rao no ma kchaih nangmo ni kau khe. Chini Bru somaj no le ro Tripura rajyo ni je kahini goto rchahmung hoite mile sa phai mi. Bangladesh ni mai rchahmung tongkhaoh ye, jang Agartala Kunjabotila ni rchahmung tongkhaoh phi ye, poto khokhaoh ye, abo no chung arphuh ni situation no nai nai khe Agartala Rajbari pho Bru para se, Udaipur pho Bru para se, Kumila pho Bru para se, bo ta, i Chapia elaka Omorpur, Omorpur town ei Chondibari mondir hoite pa Bru para tongnang thanngmo se. Taoh pho chini Bru keha khasiya maimo khe tma, chung lekha pora chanai chinai Bru ekotro ongmai ya ni karon no aste aste bo jati hing le samai ya. Chini ha no takhunoi sihletma khe ba le dada sing sing mai ou. Bino jati bai bino dormo bai chung ha nouh ni sihlai ni thanng ha hing khe to kauthai pho samai ya bai cheding cheding ta, Chapia ha rao. Bortoman no Omorpur ni basinda, sohor ni basinda taoh khe, bo hing bo dalam tong mi tre thanngmai ya se. Taoh bo nai khe dalam, are khe bo pholai nang thanngmo bo Chapia para pho, para ong ya ong kha mo. Ang bo ikchaimung khe bo, generation rao, o je ni cheha rao. Houhgra sinai rungnai, educated, education, employment, political leaders, anything Bru somaj wo je tongnaima Bru. Jate i je chini ha nouh ni bepar no chung odik sotorkota ma tongnai. Tre hat sara khe mai ya ong nai. Number one Kaskau Rai Porishod ni kchaimung khe bo. Dui number, Kaskau Rai Porishod wo sudu Kaskau Rai Porishod committee ya. Sara Tripura Advisory Committee tong, Chudri Committee tong, abo bai pahla sing yo no chini Kaskau Rai Porishod. Abo ye tini i je Chapia para wo tini amung ni puja khe thanng thing yo YouTuber je taoh sanai rao ni channel dei khe ye chung kchaimung besirbak ma hihmo ni kaukma khe bo. Drugs nesa chini Bru wo kom nungnai tong mi ya. Drop out school wo, school thanng ya. Berai ye drugs, arak, abo dei khe nungnai pho kom tong mi ya. Chini Kaskau Rai Porishod abo ni baoh pho sochorona tong. Zaga zaga chung seminar thanng nai. Buktui chrai no buktui zaga tuina nai. Chini Kaskau Porishod ni foundation ni rang bai rimai ya pho no. Chung Kaskau Rai Porishod ni pokho theke jukti ri man baoh panda wo chung bo tuima kerpaimo ni pore khe chung plan lanai. Ma uttor, ma dokhin, ma pochin, Bru para hing ye ma le Mizoram tak, Myanmar tak, dorkar khe tre zaga pho tong ha hing khe chung tongmani chini bobisot wo plan pho tong ou. Ebong bortomane je chini yakpha wo je taoh jora tui yo, i je ha hing yagmo, ha bai amung ekoi soman wo tong ou, ekoi niti yo tong ou. Ha pho jesuh aini nangmo, ha pho asuh no nangmo. Abo ye Hindi kau bai khe Bharat Mata ki joi hing phuji bano, soino bano, ha mruh rima toimo de. Chung khe hakma tong mi chini Reang sahao khe. Being jati khebu mai ou, chung khe kma ou. Bo no chung sotorkota ma tongnai. Aini chaimung khe bo, aini bsa tui generation, education level tongnai, doctor tongnai, engineer tongnai, political leader tongnai, je kuno zaga wo samung tang tongnai brouh no, bo no se chung kma BSQ, kma YBA, kma Sangrungma, pa Bru hing yagma no thanngha khe ye, chini tongthai cháthai rokha khe man baoh panda wo kamung betha kabamung keha yaphaih ye, ro nai kabau jamo ni kaukma pho pairi ja.